ערב טוב, שבוע טוב, חג שמח וחודש טוב לכולם. Tuni isei diu hi Zot Chanukah. Zot Chanukah hi, Chanukah ni get ni hi Zot Chanukah kitin tin. Ipi atia hile Zot tia kiminvo leu ham, ichan geiya poimo ham, ichan geiya ni thengtho ham, ichan geiya neila service, Yom Kippur nikho a neila service sanga loupi a thengtho jo ham, ti pa hi in sei diu hintin. Chijeh a chu, Zot Chanukah nikho a hi Admor Miruzin itiu, Baal Shem Tov student ho. Hiche Admor Miruzin asei chu, Tzadikim hon neila service petna, athengtho jal u le atzadik jal uva, ataona man u, taona a kona thil aboldoh thei khu. Hiche tobang chetna chu, Chanukah ni get ni a jong hi, simple tah, mihem simple tah in jong, Tzadikim hon neila service a aboldoh thei tobang bang chu, Chanukah ni get ni a jong aboldoh thei ahi ti chu. Mi simple tah, mi chonse tah, mi buh tah in jong, Chanukah ni get ni ahi. Hichen geiya chu, Chanukah ni get ni hi loupi intin. Ti chu in sei masang uvin, Chanukah hi a main miracle, a main nes pa chu, ha'ikari pa chu hoiya hung kipan ham tile, Pach Shemen, olive thao, olive thao pat a hung kipan hintin. Chijeh a chu Chanukah thaomei jong hi olive thao mangcha a kide ji hi a. Hinla, Me'ikar Hadin, simple dungjuia chu, Halakha dungjuia jong hintin. Thao jouse man thei. Olive thao khelkhel hijongle, olive thao jouse, olive thao khelkhel hi hijongle, thao kiti popo, avah thei ta popo chu hithei jing, candle jong hithei, ima jouse hithei. Hinla, ihet diu khat chu, a main miracle ahung kipatna mong mong chu olive thao ahi, ti chu het ngai intin, aphalam, ahoi chungnung kabol nom e, iti le chun olive hintin. Ti chu ibol jou talou dinga, imu jou talou dinga, inei jou talou dinga hijongle Me'ikar Hadin dungjuia, mitzvah na bulhit thotho, thao dang na man a hijongle, mitzvah na bulhit thotho. Ale tun, hiche chu, ipi atia hile olive thao khelkhel chunga chu miracle hung lhung ham. Ipi jeh a thil dang chunga miracle lhung lou a, olive thao chung khelkhel a hi miracle lhung ham iti ahile, hiche olive thao hin ei remind nom u chu, ei geldoh sah nom u chu ipi ham iti ahile, itobang dinmun hahsa a um jongle chun, situation, itobang situation a um jongle chun, itobang dinmun hahsa a um ta jongle chun, Pathen in nahaimil ngai mong mong poi. Pathen in nan geldoh jingin, nan he jing jenge. Ti chu a proof nom jeh a, ei seipeh nom jeh a, ei hetsah nom jeh uva hi, olive thao khelkhel a hi, miracle ahin bol ahi ti chu. Hiche hi, Chanukah lai le hin, Chanukah lai le hin Sabbath khatvei lhung teitei ji intin, hiche Sabbath a hi Parashat Miketz. Parashat Miketz hi Chanukah sunga kisim kha teitei ji, ipi jeh ham. Parashat Miketz a hi, Yosef HaTzadik jong jail a ahung pot, kum 2 jou a jail a ahung pot kiti chu. Ahivanga ama hi kum 12 jail a um hi chu. Adihtah a, abul atil a pat a Pathen in agon dungjuia hi Yosef HaTzadik hi kum 10 jail a um ding. Hiche kum 10 jail a um jong chu ipi preparation ham, ipi kigotna dinga, ipi ahisah nom jeh a jail a akoi ham. Ti hi hahsatna mihem in ihinkho uva hahsatna gimgentheina, kimusitna ajat jat itu ho hiche ho jouse hi hakhana, preparation. Prepare eibol nau. Eisuituh u Pathen in. Eisuituh u ipi ding ham. Final judgment a dinga. Final salvation imu theina ding uva hi. Eisuituh u. Hiche na dinga hi gimgenthei jat jat eitusah jiu. Yosef HaTzadik chu kum 10 um ding dol hi a. Hiche chu, hiche kum 10 um ding dol pa chu, kum 2 ahung um be e ti chu. Ipi jeh ham. Hiche kum 2 ahung um be e ti pa hi, hoilai parasha kisim ham, Parashat Miketz sunga kisim. Parashat Miketz chu iti teng le kisim ham, Chanukah lai le. Chanukah a, a main miracle chu ipi ham, olive thao. Olive thao chun ipi eihil nom u ham. Pathen in itobang situation hijongle chun kan geldoh jinge ti hi kihet in. Haimil hih in, kan haimil ngai mong mong poi. Mun thuh pen a kitang lha jong le chun kan haimil poi ti hi he jing jeng in ati nom jeh a olive thao a kona miracle hung um. Hiche miracle lhunna kut chu, lhunna kut ahi, Sabbath, a Sabbath teng le hin, Parashat Miketz kisim kit ji. Parashat Miketz a chu Yosef kum 2 jail a aum be pa kisei kit. Hiche kum 2 jail a aum be pa chu ipi jeh ham iti ahile, juvai bol pa koma hi napotdoh teng le nangni chunga thilpha kabol jal in, neihin geldoh jing hon in lang, neihin haimil hih in. Thucheng ni a. Hello, Yosef. Pathen in kum 10 um dinga nagot ahile, kum 10 val na um lou hel ding. Kum 10 kituh chet na um ding. Kum 10 hung lhin lhin le, koima thu um lou, lengpa thu um lou, koi thu um lou a, napot ding le, napot ding hi jing. Chuchu Pathen in ahet jing chu. Kum 10 um dinga nan sol lut chu Pathen in ahaimil lou hel e chu. Ageldoh jing hintin, nangin Pathen in ahaimil kha ham nati jeh a mihem chunga naga ginep a, juvai bol pa koma, neihin geldoh jing in lang, neihin haimil hih in, nati pa jeh a chu thucheng ni nahap be a, aman nan geldoh na ding, Pathen in nan haimil nahisah a, mihem pa koma, neihin geldoh in lang, neihin haimil hih in, nati jeh a kum 2 na um be. Chujeh a chu, olive thao in ipi ham eihil nom u chu. Olive thao kiti hin Pathen in itih lai in jong eihaimil ngai pouve. Nahinkho chu asuhsa um talou. Genthei na ngen. Flop jing, nathilbol, nathilgon jouse flop, flop jing. Nalolhing theilou. Tuset ngen ngen natu, dammo na ngen ngen natu. Vetda na ngen ngen nachan, na insah, na inlhang, akoite hen lang, namdang hen lang, koidang jongle, musitna, vetdana, ajat jat tuh ta jing jong le chun, Pathen in nahaimil ngai mong mong poi, tina ahi chu. Chujeh a chu, Greek te khutnoiya ihung um pau chu, Greek te jong chun, ipi jeh a eibol genthei u ham. Ipau Yosef jong chu, jail a aum chu, ipi jeh a jail ham, jail a um ham tile, jail a hung potdoh teng le ipi ahi ding adei jeh a jail a akoi ham tile, ipi na nga am. A future a, leng hina dingin angai chu. Leng ahina ding jeh a chu Pathen in preparation abol. Asuituh ahi chu. Chujeh a chu, ahung potdoh le leng ahi chu. Avraham Avinu jong, ipau Avraham jong. Pathen in, katepna gam jon in, najot na hile, chapa nahin ding, chapa nanei ding, nahaosat ding, naminthang ding ati. Avraham Israel hung lhun lhun le kil lha pai chu. Amit takip in anuisat u. Akum hita. Cha nei theilou. Chuphat na hi mo nom mipi jouse amit takip hin anuisat tauve ti chu. Musit nuiya ho anuisat u. Kipa nuisat pa hilou intin. Musit nuisat pa ho nuisat uvin tin hile. Chujeh a chu ipi hung pot am. Hiche mi jousen musit jeh a anuisat pau chu. Chuchun ipi a prepare am, ipi asuituh ham tile acha nei theina ding pa asuituh kit ahi chu. Aban le ipiu Ruth jong. Ruth HaMoavi. Ruth jong hin, Ruth hi kona nga am. Khubanga genthei nu chu. Aji angai tah, alungset tah, adei tah. Ajipan athisan. Ajipan athisan tah le, na in a kinungle tong o. Lengcha nahi chu, lengcha nu khat nahi chu la. Na in a kinungle le chun, nan dei ding kivat lou ding. Nopsahna, haosatna, sum le pai jong kivat lou, kinungle tong o. Genthei sasa, gentheina thu a, na tehpinu, atehpinu nung anjui a, gentheina tincheng antu a. Ale, Israel gam anjot na hile Boaz in akichempi ta. Boaz a kona Oved, Oved a pat a Isai, Isai a kona David lengpa, tia chu hung peng a. Ale, Ruth in genthei athu lona, gim genthei athu lona pa chu, ipi jeh a hichan geiya chu gim genthei athu ham. Pathen in, ama a kona David lengpa hung pot ding ahi jeh a chu, asuituh ahi chu. Preparation, hakhana ahi chu. Chujeh a chu David in anga. Ale David jong chu. Kum 28 jen, kum 23 jen jen. Ahung pen lhah lhah a pat a. Apa hen lang, asopite hen lang, koi hijongle, kholai mi hijongle, mi takip in ama hi mamzer. Jolcha mamzer tia hi, Mi jousen akoi u, apan asan in jong. Cha bol a, acha bol a abol lou chu. Asopi ten jong, asopi bol a abol lou. Ale, jaocha, ama hi, ipi ti tam, kelngoi chinga akoi u, gammang lah a kelngoi chinga agoi u chu. Suhgoi a agoi u. Ipi jeh a kelngoi ching dinga chu agoi u ham, iti ahile, gamlah a kelngoi achin teng le, humpi tou, ahilou le, vompi tou in hin ne nante, ati jeh uva. Ale hichen gei, gentheina a insung mi nasan in jong imacha lou a akoina pau gimgenthei athuhna, hahsatna atuna ho chu David lengpa in. Chuchu Pathen in ipi jeh a hichen gei chu atusah ham. Leng hina dingin anga ahi jeh a chu asuituh ahi chu. Difficult situation hi jing jongle Pathen in nahaimil poi. Nan haimil lou dan dan chu leng nahi ding jeh a nan sui ahi chu. Nan suituh laitah ahi chu. Chujeh a chu Pathen in nahaimil ngai poi, ati pa chu. Ale, Greek te khut a ihung um jong chu. Pathen in semtil a chu, Bereshit na chu, Pathen in, Bereshit bara Elokim et hashamayim ti khu, athucheng pa khu hin simsuh, hin simsuh leu chun Bereshit thucheng a pat a khu. Khat, ni, thum, li, tin sim, hin sim leu chun, athucheng a 25 na laitah khu or kiti ve ta. Hiche or pa chu, Pathen in, semtil a hi, ni masa ni a hi vah ana sem chu. Hiche vah asem pa hi, tua vah ihet pau hi hilou ahi chu. Hiche vah ana sem pa chu hoilam gei ham, aseldoh ahi chu. Mi tzadik ho bou, mi thengtho ho dinga bou hi aseldoh. Chuchu, itile leiset mihemte hi kapeh thei ding ham. Hiche Or HaGanuz pa hi inei ahile chun thengthona, lhagao thengthona jong kihe, Torah jong kihe thei, Torah jong ilhuh a lut thei, lhagao thu kiti jong hi kimat behpi thei chu. Hiche chu inei lou teng le hin lhagao thu min Pathen thu asei jongle ining kimoh teltel, magnet banga hi kiman thei lou. Hiche Or HaGanuz chu mihemte apehna dinga hi Pathen in, itih teng le hin kape thei dem. Hiche mihemte eipeh nom u ta chu, 25 Kislev ni a hi, hiche Or HaGanuz chu eipeh nom u. Hiche Or HaGanuz chu 25 Kislev ni a eipeh theina diuva hi, eisuituh u ngai ahi chu. Eisuituhna diuva hi Greek te ahin sol a, Greek te in houbol phal lou, Torah sim phal lou, Torah jil phal lou, lhagao thu kiti hi, lhagao thengthona tapopo chu bol phal lou, Sabbath man phal lou, Sabbath kiti hin mihempa lhagao asuhtheng hi a, lhagao asuhtheng, ale Brit Milah in tahsa asuhtheng, Rosh Chodesh man phal lou tiu, hiche main, i main u, i principle thum u, i main thum u, Judaism ihinau, i jung thum pau, aloupi chet, athupi chet, thum ho chu, bol ding eijah dau chu ipi ham. Sabbath, Brit Milah, Rosh Chodesh. Sabbath chu lhagao ithengtho lou le kana lou. Tahsa theng, asuthengtho ding Brit Milah umlou le kana lou. Rosh Chodesh jong chu, Rosh Chodesh tuni hi Rosh Chodesh ahi ti hi phondohna nanei lou ahile Pesach hung lhung thei lou ding ahi chu. Shavuot hung lhung thei lou ding, Sukkot hung lhung thei lou ding, Kut nikho chu hung lhung thei lou ding ahi chu. Chujeh a chu Rosh Chodesh apoimo dan, Rosh Chodesh chun Kut hi likvoh a abol ahi chu. Decision ape. Itih le hung lhung thei ding ham, itih le hung lhung thei lou ding ham ti chu Rosh Chodesh nathensu dungjuia chu Kut hung kimang thei hi. Chujeh a chu hicheng thum hi ikalset pouva, asuhset pouva ahile Judaism hi kichaisa ahitai itiuvin tin, lhagao toh kisai tapopo chu bol ding anjah dau. Or HaGanuz chu ipi ham. Mei hiche meivah chu lhagao meivah ahi chu. Hiche chu itih nikho a anpeh ding ham, 25 Kislev a anpeh nom ahi chu Pathen in mihemte. Hiche apehna dinga chu Greek te ansol masatna Greek te hin ihung suituh u. Gimgentheina jouse ichung uva anlhakhum uva ahile, chate ho jong, i Juda hinau, ivahna pau, iloupina pau chu, min ihung bol genthei lou le, ikihetdoh lou chu. Ikihetdoh theina diuva chu ihung suituh u Pathen in. Eisuituh dinga hi ansol in tin, Pathen in, chuchu eihaimil jeh uva Greek te hung hilou ahi chu. Eigeldoh jeh u, eihet jing jeh uva chu Greek te ansui. Chulai tah chu Pathen eigeldoh jing uve ti pa chu hung potdoh in tin, ale chuchu Hanukkah Kut pa chu ipi in anphotchet am tile, Greek te hin i tahsau tha chimit ding lunggel anei lou u chu. I lhagao pao, lhagao thengthouna, lhagao level, lhagao vah kiti ho hi atahsan mo val uvin tin ahile, hichepa hi suhbuh ding agon u. Ahile Beit Hamikdash jong chu ahal lou piu chu Greek ten. Hal lou, ahivanga thil jouse amo asuhbuh u. Athil ho jong asuhset dih lou u. Amo asuhbuh u. Hinla Beit Hamikdash sunga hung Kohen te in ahin lelu nung uva hi, ipi ham amu jou lou chu tile, menorah bah gup pa chu. Menorah bah gup pa seh seh chu kimu talou. Thil dang sese vang kimsel ahi chu. Thaotui ho jong um soh kei, olive thao dang jong um soh kei, ahivanga olive thao dang ho chu lhagao toh kisai ahitah jeh a chu asuhbuh gam u. Suhbuh lou, sil kinamkhum, hon jong kihong kha lou khat. Hiche seh seh chu amu uva, hiche seh seh jal a chu ahin det uva ahile, ni get sung hung vah. Ni get sung hung vah intin menorah bah gup pa chu mang ta. Mang intin ahile, hiche chu Maccabi te ho hin, bah get nei, ni get sung det thei ding. Ni get sunga chu olive thao athah. Ahin sem jou manna ding uva hi, ni get hisap dinga hi, bah get pa hi ana sem uva ahile, bah get pa chu ni get sung hung vah ahi chu. A menorah, Beit Hamikdash a menorah original mong mong chu ahile, bah gup nei ahi chu. Hiche chu, hiche miracle chu hung kipan ham, olive thao a pat a hung kipan. Olive thao chun ipi avetsah ham, ipi ahil nom ham, kan haimil pouve, kan geldoh jing uve, tina ahi chu. Chujeh a chu, Gemara Masechet Horayot 13b na a chu, koitabang olive ga ha neh a chu, ati chu. Olive ga hi i ha neh ahile, i thil hetna amang e, ati chu. Thil kimang haimil nom, thil kihaimil nom. Ale hinla, athao pa, aga pa hilouva, athao, thao a hung kisemdoh jou nunga, athao pa hi, koitabang olive thao ha don a chu, athil hetna akibe in, thil ahet thei e, ti chu. Ti chu, olive thao in eihil nom u chu, ti chu ahi chu. Kan he jing uve, kan geldoh jing uve, haimil kiti aumpoi. Thil haimilna, na thil haimil vah theina ho, na thil haimil vahna pa hi, na suhmang nom a, thil het theina pa hi na nei, na dei ahile, olive thao na ha don ding. Olive thao ha don kiti hin, thil kihe, thil ki remember, thil kihaimil lou, thil kigeldoh jing jeng. Ti chu avetsah. Chujeh a chu olive thao i ha don ahile thil akihe e ti pa chu Gemara Masechet Horayot a ijil tau chu. Hitabang ma chu Nes Chanukah pa chun olive thao khel khel a Nes Chanukah, Nes imu pau, miracle imu pau chun Pathen in itabang gimgenthei tuh jong leu chun na lang uva, na side lang khat uva ka um jing jeng in, kan haimil pouve, tina ahi chu. Chujeh a chu, taona hi hen lang, ipi hen lang, Pathen koma na thum, Pathen koma nasatah a na thum, mitlhi pot leuva na thumna, ima jouse chu, hinge, apehpeh na na mu talou, kum khat a jong na mu lou, kum ni jou a jong na mu lou, kum thum a jong na mu lou ahi jongle, na kinepna chu na daosah lou ding. Ajeh chu Pathen in kan haimil ngai pouve ati chu. Ki delay na ve ta. Personal jail a na um. Na personal tah a hi bor sunga na kitahlut. Hita jing jongle Pathen in hiche na gimgentheina, na lunggentheina, na lhahsamna, na dammona, na Pathen, na Torah het theilouna ho. Chu jouse nan het theina dinga na tao, na tao, na tao, na tao, na tao, na tao, na tao jing gunchu tah a na tao, tao jing ahivanga na mu dih lou. Mu dih hih jongle chun, nikhat le na hung potdoh thotho ding. Rabbi Ovadia Sforno in, Yosef HaTzadik chu, tuchung i parasha uva, Parashat Miketz a chu, bung 41, chang 14 na a chu, Vayaritzuhu, vayaritzuhu ati chu. Pharaoh mang le dinga hi Yosef in ale thei ti ahin hetdoh phat uva chu, juvaibol pa hi kino tah a gache a, hin puidoh uvin lang, ka mang lesah uve ati uva hi, juvaibol pa galhai in tin, galhai in tin, Yosef HaTzadik hi agano ahi chu. Kino tang, kino tang, gang tang, gang tang. Agano khut cheng ahi chu. Ipi ati le, lungnem tah in kasei tang Yosef, jail a pat na pot ding ahitan, lengpa in nan kimupi nom e ti tang o. Ipi a gang tang, kino tang. Vayaritzuhu ati chu. Kino tah in, gangchel in, ati e ati chu. Ipi jeh a kino ngai ham, jail a pat a hung pot ding chu, ipi jeh a kino ngai ham ti chu. Ipi jeh ham, hiche a kona chu, Rabbi Ovadia Sforno in eihil nom u chu, hiche a kona chu, salvation ahung lhun ding teng le, salvation phat ahung lhin teng le hin, second khat jong pamai ahi tin ahi chu. Second khat, minute khat jeng jong hi apa pamai jing ahi ti chu. Every minute, minute jouse chu diamond ahi chu. Minute jouse chu song mantam ahi chu. Second jouse, minute jouse. Chujeh a chu delay bol lou hel ding. Ipi ding ham delay bol lou hel ding pa chu. Hanukkah thaomei jong det ding phat chet chet hi delay got lou hel ding. Jan khovah kei kanei na chu. Jan khovah kah in deman jong leng hun mama, kadet man thei mama ding nati a na delay got lou hel ding ti chu. A timing. Kho hung thim thim. Pung 4, minute 50, Shela, pung 4, minute 50, a pat na, pung 5, minute 28, pung 5, minute 30 ti taute. Hiche kikah sung chu, a timing lah lah dinga, ahoi pen chungnung ahi chu. Shiur masa a chu isei tauva. Talmud Daim te chungchang thu a kona ijil doh pau chu. Hiche timing nung chu apoimo dan dan chu. Hinge, 5:30 jo, 5:30 masang chan geiya chu nadet man talou jongle, 6, 7, 8 lah jong nadet thei chu, kholou pi chu. Hijongle, hiche 30 minutes sunga chu ipi nabol doh um am? Hiche 30 minutes sunga chu nadet man ngei ngei a ahile, ipi ham nasuhset, koite power ham, evil power, power phalou. Lhagao phalou te ho, tha chu nasuh dau e chu. Hinla, 5:30 jou, 6 jou a, 7, pung 7 jou nung langa nadet ho chu hile, Hanukkah mitzvah nabulhit. Hijongle, hiche evil power pa chu, nullify nabol jou talou, nasuhset jou talou, nasuhmang jou lou. Chujeh a chu Hanukkah thaomei det phat ahung lhin ta ahile, every second delay nabol chu salvation hung ding phat delay nabol ding ahi chu. Nangma personal hita jongle, na personal a salvation namu ding chu a second na delay ding ahi ta chu. Minute, minute a na delay, apungkal, apungkal a na delay. Chujeh a chu thilpha muna ding kiti chu koiin, koi ham delay nom ding. Tun, example a Jordan a khun cheuvin lang nan kou tau chu. Pung 4, kituh chet 4:00 chet le nahung lhun diu. Hiche a chu, hiche a pat a chu second 10 sung. Second 10, minute 10 hilou. Second 10 sunga Jordan hiche va, Jordan vadung panga chu diamond um intin, naludoh jat jat, second 10 sunga nakiludoh jat jat chu nangho a hiding ahi. Tin thuphonna um tale, second khat jeng jong na delay nom lou ding ahi chu. Second khat jeng jong pamai nasah ding. Second khat kah a jong chu diamond chu 10 beh nalu man mei thei chu, nga beh nalu man mei thei chu. Chujeh a chu a second jeng jong hi delay ding pamai e ti chu. Chuchu, tua isei pau chu. Miracle hung umlouna pa, a main miracle pa introduction kahin bolna hin tin tun. Zot Hanukkah hung lut leu hen. Zot Hanukkah chu ichen gei lom lom a pamai ham? Hiche hi, hiche nikho hi, Hanukkah ni get nikho hi, i miss got lou hel diu. Hanukkah ni get nikho a taona aloupi dan, taona man akisan teitei dan pa hi, chujeh a hi i miss got lou diu. Ima jouse a hi huhhingna hi ahi chu, hiche nikho hi. Yom Kippur nikho, neila service nikho sanga loupi jong hi ahi chu. Chujeh a chu amin jong Zot Hanukkah tia hung kiminvo lou ahi chu. Admor Miruzin in, injo langa isei bang uva chu, tzadikim te in, kum lhung keiya thil abol thei chu la, a tzadik jal uva, athengtho jal uva, Pathen thu anit jal uva a, Pathen thu angai jal uva chu, ataona jouse hi Pathen in asanpeh a, athum thum u chu Pathen abolpeh jing hi ahi chu. Kum lhung kei, lha lhung kei a jong. Amaho dinga neila service khel khel ngai lou ahi chu. Achuti ahile, ipi ati ahile, neila service pehna ati chu. Neila service pehna tzadikim ten abol doh thei jat, aboldoh thei tabang bang chun, Chanukah ni get nia simple man pan, milham pa in jong aboldoh thei e, ati chu. Ale, ichan gei lou, athintho dan pa, athintho val jeh a chu hichan gei a chu asei u ahi ti chu. Tzaddikim te in, neila service khel khel angaichat lou piu chu. Jing jong le, Monday se, Monday mei mei imacha umlou, kut jong umlou, nikho theng jong hilou, Monday mei mei, Tuesday mei mei, nikho a jong atao uva ahile, atao uva thil jat jat abol thei u chu. Amaho dinga ipi neila ga ngai khel khel o. Hijongle, leiset chunga dinga, taona jouse, kihon phat chu neila ahi kiti chu. Yom Kippur ni a, Arvit, Yom Kippur jan a Arvit a khu Kol Nidre nan sim. Jingkah Shacharit hung kikhop. Sao tah, Amidah sao tah nan man. Mincha nan man. Hiche ho jouse chu ipi ding jeh ham? An ngol puma Shacharit, Mincha, Arvit, Yom Kippur jan a pat a an nan ngol a, an ngol pum puma taona nan man a, thumna nan nei a, hiche ho jouse chu ipi ding jeh a nabol ham? Neila service ding jeh a nabol ahi chu. Hiche a nataona ho jouse, kum lhung kei a nataona ho jouse chu neila service ding le bou hung kisang pan ahi chu. Ale, neila khu banga taona kisan nikho pa chu. Chusanga loupi cheh chu iti nikho ham? Zot Chanukah. Chanukah ni get nikho. Hiche nikho a hi taona mang ta popo, taona mang popo kisanpeh ahi ti chu. Achonsetna ngaidam thuma kisih ta popo jong hiche nikho a kisang ahi ti chu. Condition bei a kisang ahi chu. Chukit le, Yom Kippur ni get nikho hi ipi toh kitekah ham tile, Siddur bu ve leu chun, Siddur bu a, Kiryat Shema isei masang uva, Ahavat Olam, Ahavtanu Hashem Eloheinu tia isei u khu. Hiche masang jep a, Birkat Yotzer HaMeorot khu. La El Baruch Ne'imot Itenu, La Melech El Chai Vekayam tia isim u. Hiche la a khu, hiche sunga khu Pathen hi, Pathen ahina pa hi, Pathen hina pa hi jat get kisei ahi chu. Hiche jat get ho lah a chu, Poel Gevurot, Oseh Chadashot, Baal Milchamot, Zorea Tzedekot, Matzmiach Yeshuot, Bore Refuot, Nora Tehilot, achaina a, agetna a, Adon Haniflaot. Hiche get ho jouse hi Chanukah ni get ho toh khat khat a hi kipe ahi ti chu. Poel Gevurot chu Chanukah ni masa ni, Oseh Chadashot chu Chanukah ni ni ni. Tia hi, kineged mikuvantu. Kimikuvantu hintin, kijoitu hintin. Ale, Chanukah ni get nikho chu Pathen chu ipi ti kikou ham? Pathen chu ipi dinmun a um pen ham? Adon Haniflaot. Adon Haniflaot kiti chu. Haniflaot ti chu, Adon Haniflaot chu amut phu pen, amut hoi pen, akipa pen, alung ahon pen, abil ahon pen, mi jouse taona angaipeh pen. Hiche chu Adon Haniflaot chu ni get nikho ahi ti chu. Tehillim bung 118, 118:23 na a chu, Me'et Hashem hayta zot hi niflat beineinu. David lengpa thao hung kinu a, anu in, Even ma'asu habonim, 118:23 na a, 22 na a chu ipi ti kisei, Even ma'asu habonim ti chu. Hiche chu, Pathen in itaona ho jouse chu, hiche pen hi ahi, Pathen in asem chu, agon chu, ati chu. Me'et Hashem, hiche phat hi, hiche hi Pathen a kon mong mong ahi. Hiche nikho hi, hiche nikho, nikho loupi hi, Pathen a kon mong mong ahi, hayta zot. Hiche zot ati pa chu, David lengpa in zot ati pa chu, Chanukah ni get nikho ahi ati chu. Hiche zot chu ipi ti kisei kit nam, niflat beineinu. Keiho mit a dingin, thil kidang dang vet thanop nop um jing e tina ahi chu. Niflat beineinu, zot ati pa chu iti nikho ham, Chanukah nikho. Chanukah nikho hi Pathen in vankot ahon ni mong mong, asem nikho mong mong, Am Israel te kisihna ding le taona ding nikho, asem nikho mong mong chu ahi tina ahi chu. Hiche zot Chanukah nikho ahi, Hanukkah ni get nikho ahi. Tutua na kitahlhahna, ko sunga na kitahlhahna, gimgenthei sunga na kitahlhahna, sum le pai nei jou louna a na kitahlhahna kutong chu. Aban le ji mu thei louna a na kitahlhahna kutong. Cha nei thei louna a na kitahlhahna kutong. Ajat jat i hetsoh kei ding u. Hiche, i hinau, i hahsatnau, i ngaichat, panpi i ngaichatnau, ahivang panpi i mu thei lou, i lolhing thei lounau kutong. I kitahlhahnau kutong a kona hi, itobang kutong hijongle, Pathen in Zot Hanukkah ni a hi, mi jousen hung potdoh thei u ahi ti chu. Ipi ti hung potdoh diu ham? Hanukkah thaomei na det ding. 30 minutes sunga khu, lunggil tah a, Yosef Beseter, sagi vei na sim ding, chuteng le personal a, na dei na ngaichat jouse chu, na thum ding ta chu. Parnasa, hausatna, damtheina, tahsa damtheina, lhagao damtheina, lhagao thahatna, tahsa thahatna, chihna, thipna, chapa, chanu hoi neina, chapa ching, chanu ching, chanu thungai, chapa thungai, ji hoi, ji pha, ji fel, ajat jat na thum thei chu hiche nikho ahi. Cha nei thei lou ten jong hiche nikho ahi. Cha nei theina dinga thum kita na thum ahile kisang teitei ding. Na thum a, na thum ahile kisang ding. Ji nei thei lou, ji kimu thei lou ten jong hiche nikho ahi ji na kihol thei u, ji na kimu, ji na kithum thei u. Aban le achonsetna tamtah abol, chonset jat jat abol. Kisemthah nom mama jing, kisemthah thei mong mong lou hon jong hiche nikho ahi kisemthah theina lampi um ahi ti chu. Aban le chonset thoidamna jong lampi um ahi ti chu. Hoiya kijih am, Isaiah bung 27 chang 9 na a chu. Lachen bezot yechupar avon Yaakov. Bezot ati kit ta chu. Zot ahung kiti teng le Hanukkah ni get nikho aseina ahi ji ahi chu. Chujeh a chu bezot yechupar avon Yaakov. Yaakov chu Am Israel te aseina ahi chu. Hiche nikho teng le hin Am Israel te achonsetnau chu kathoidam ding ahi tina ahi chu. Ngaidam athum pouva ahile. Rabbi Eliezer Milezens iti pauvin. Kum khat sunga, kum seh le hin, ni thum hi, hiche ni thum sunga hi, i taona jouse, taona mang ta popo akisang e ti chu. I taona man popo, i thum ta popo akisang e ti chu. Hiche mun thum a, nikho thum a. Hiche ho chu iti ni ni ham, iti ahile, every Motzei Shabbat, Motzei Shabbat jouse le, Motzei Shabbat seh, kut khel khel um ngai lou. Motzei Shabbat seh le, Motzei Shabbat Havdalah nan manchai. Seudat Melave Malka. Lhagao extra i don pau. Lhahdohna. Lhahdohna ankong nan neh chai a. Seuda Revi'i. Seuda Revi'i nan neh chai a khu. Hiche a khu nahung tou a, Pakai koma, Pathen koma, na dei na ngaichat jouse na thum ahile kisang e chu. Ti chu khatna. Anina a, Sukkah ni sagi in man u. Ni sagi in man uva Pathen in, ni sagi sung sese chu Gentile ten korban ahin tu uve chu. Sukkah lai le. Chujeh a Pathen in Sukkah hi international in ahin man ding ahi khonung teng le. Sukkah manga hung lou te chu agam uva twi kipe lou ding ahi ti chu. Chujeh a chu Sukkah ni sagi sung sese a chu Am Israel te hin namdang te dinga hi korban atupi, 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 atupi uva. Amaho a dinga kitu man lou chu. Pathen in, hichen geiya namdang jouse nagel khoh a, nang ding nakigel khoh kha poi, chujeh hin nang dingin special tah in nikhat kahin sem be peh e tia, Shemini Atzeret ni chu. Shemini Atzeret ni, Simchat Torah ni chu, hiche nikho teng jong le hin, na thum a, na thum popo chu, Pathen in asan jing ahi ti chu. Jole in hilchet ding uvin tin. Ale athum channa a chu, iti nikho ham. Na tao a, na tao popo le akisan nikho chu. Hanukkah ni get ni. Zot Hanukkah. Hanukkah ni get nikho a hi. Taona na man a, na man popo le Pathen in asan ahi jing e ti chu. Ipi jeh ham. Example a hin sei leng. Sar Hapanim, minister ho, na kou tai. Na khu na venga, na program khat na gon ta chu. Hiche program a chu Sar Hapanim hong na kou. Sar Haotsar. Minister. Sum le pai lang hisap tu minister pa jong na kou. Memsala, government a natong ho hi, alen lang jouse hi na kou chu. Na kouna Hall chu. Hall chu loupi tah a ana chei. Ahung na diu, lam an jot na diu ho nasan jong chu carpet, red carpet na ga phapi. Nasatah a, royal tah a, loupi tah a na jem a, loupi tah a invite na bol. A an ho jong chu aloupi thei dan dan chu lengte an hi jing. An atui la, atui pen pen ho bou na koi. Steak. Jonglha, ngari, bethu, ajat jat sasung. Adu ding ho jouse chu, na koipi a bon a kivat lou hi la. Loupi tah a. Tui jong a bottle, bottle a mi khat chit chit ding ahi mineral water. Ajat jat na koipi. Stage jong chu loupi tah a na sem. Hiche tabanga chu invite na bol a, amaho jong hung u ta, nom asa mama jing u. Program kichai a chu, na hung dindoh a na sei tah chu. Minister ho jouse nei ngaipi uvin. Keiho hin sum ka nei tapouve. Ka khouva activity hen lang, ipi bolna ding hen lang, kut manna ding hen lang, ipi program manna ding hijongle, sum ka nei tapouve, takchif ka nei tapouve. Chujeh chun takchif hi ka takchif u hi nei suhtam be peh uvin, nei peh be uvin. Na ti ahile, hiche a chu kon ka peh thei lou diu ahi ati ding ham. Na apeh peh na amun mun a chu sui akai uva, na peh kan peh ding ahi, na mu diu ahi, tia hi sui nan kai peh jing diu ahi ti chu ipi jeh a, na bol phat jal a chu. Amaho, na javetsahna a chu, hall jong loupi tah a na jep. Ahung na diu carpet jong, red carpet na phapi, an loupi tah. Hichan geiya chu, mekhubat, jabolna nei tah a hi, na lamdot ahi jeh a chu, alunglai u na koi kha ahi tah jeh a chu, no ati thei talou diu. Hitobang ma a chu, nangin jong, Pathen na ngailut vetsahna, Pathen chu na ngailu mong mong in, Sabbath chu Pathen thupeh ho, dan thupeh ho hi na ngailu mong mong in, Judaism na hi, na hilou na hi, Am Israel te hi, ihi, Judaism dihtah ihi, hilou chu ipi na proof am, Sabbath iman le iman lou in a proof ahi chu. Chujeh a chu, hinge, itobang in bol in lang, itobang kut mang in lang, Sabbath na man lou le, Sabbath mang lou pa chu, lah lou tobang hi chu. Chu van bol a le chun khoh lou hi chu. Ahivang a chu, Sabbath apoimo dan pa chu Pathen toh eiho kikah a hi, Pathen cha mong mong ihi uve ti vetsahna chu, a proof pa chu, Sabbath na man le na man lou na vetsah hi chu. Chujeh a chu Sabbath a dinga hi, Sabbath na ngailut dan dan chu Friday ni le gut kitan e kigut. Lhung jut ngailou pa nong lhung na jut jing, Sabbath jabol jal a chu. Sabbath welcome na ding jabol jal a chu. Ale, gas mai a na kitun. Tanur mai a na kitun a, an na hon, na din ni lhum kei a, an na hon, an tui tah tah na hon, me jat jat, me chi jat jat na hon. Ipi jeh a chu chu na hon o, Sabbath ni le nom tah neh theina dinga. Ale, Sabbath ni le chun na chang na hilou ding ahi chu. Lhagao extra na don ding ahi chu, Pathen Shekinah na don ding hin tin, Pathen Shekinah jabolna jeh a, hichen gei chu pan na lah ahi tah jeh a chu. Chuche chu, Pathen in, kei jabolna jal a hi nangin hichen gei a pan na lah na, ati a, Melave Malka, apotdoh ding kon, ache ding kon, program kichai ding kon a, iti bang a chu. Seudat Revi'i nan man a, nan man chai, na neh chai teng le khun, Pathen koma na thum jouse chu, Pathen in asan ding ahi ti chu. Tuni ni lhum kei a, kei jabol jal a hichen gei a pan la a, kei ipi dia ka nop da di, na thumna ho ipi dia ka nop da di, him, kilah tang. Parnasa na thum nung le, na pe di. Ji kimu na, na pe, na thum nung le, na mu di. Na thum tapo po se nan pe ding ahi chu. Ale, Sukkot lai a chu la, Shemini Atzeret ni a chu, Shemini Atzeret ni a jong chu vele chun, Sukkot lai a hi, palace bang jing ahi chu na Sukkah chu. Pathen Shekinah hung kicholduna ding, Pathen Shekinah hung chenna ding ahi pou le tia hi, pan na la a, nasatah a Sukkah na sa. Loupi tah a, Armon bang jing, palace bang jing. Mitzvah ahi jal a jong, na ngaisang jeh a chu na jep hoi. Sum lut louna ding hisap talou a, ijat lut ding hijongle, Pathen Shekinah chenna ding hi pou le, ka icha poi na tia, jep hoi kitan na jep hoi. Aloupi thei chan gei a na loupi sah. Pathen in, kei jabolna jal a hichan gei a chu pan na lah na. Shemini Atzeret ni, Simchat Torah ni le hung lam tang. Torah a kijih pa na bulhit nikho ahin, Torah chu pom in lang lam in. Hiche Torah in pom a in lampi a, i tiu le hung potna pat na khu, i thum jouse jouse kisang teitei ahi ti chu. Hanukkah laiya jong. Hanukkah laiya jong hi ni get sung, ni sagi sung sese a hi ni sagi pa hin natural chan avetsah in tin, ni get pa hi above natural ahitai chu. Ni sagi sung sese a hi Or HaGanuz don theina dinga hi aphat cha nan detna, jabolna neitah, smart tah nahung kivon a Hanukkah thaomei nan detna. Hiche 30 minutes kah sung meimei vah ding chu. Sun nilhum keiya nakigotna. Got kit a nahung kigotna. Olive thao mantam penpen nachoh a nan detna. Loupi tah a taona nan man. Niseh a ni sagi sung sese a nan man chu Pathen in, ka Or HaGanuz, nangaisang jal, nagel sang jal, ka Shekhinah, miracle kahin bolpeh, nagel sang jal a nangin thaomei nadetna. Napu napa te dinga ken miracle neocha, paksemen neocha a kona miracle kabol chu. Hiche chu nagel sang na. Nagel khoh jal a, nangainep lou. Nagel khoh jal le, nagel thupi jal a, nangin tuni geiya thaomei nadet ahin. Hiche a chu ni get ni le, above nature a ni get ni le, nadei jouse thumin kapeh ding nahi. Kakhut suh, nei vahchoipeh na. Nei seichoipeh na. Hiche a chu kakhut suhsa, ka miracle bol chunga nangin pirsum hanes nabol, advertise nabol, nakithangatpi. Ka miracle bol chu nakithangatpi ahitah le, ken jong ni get ni le nataona jouse kasan ding ahi ti chu. Hiche chu ipi ti dan a, tuni gei, Hanukkah khang hitalou pia, Greek te khang chu hitalou pia, Hashmonaim te khang hitalou pia, ipi jeh a tuni gei iman u ham iti le, ihet diu khat chu. Kut kiti ho hi. Hanukkah kut hi, Hanukkah kut jong, ban le Purim kut ho jong, Rabbi ten kut ahin gon diu ho hi, avet uva le akhang, akhang a man dinga ahin gon u. Kut abang khat loi bang chu, tukum a man ding bou hi, kum kit a pat a man talou ding ti, dimset thil kidang, Pathen in thil kidang, dimset abolpeh na ho jong, dimset nei chu, Joshua bin Nun khang a jong, nisa atan den sa, aja, aja, miracle ja, ja, Rabbi Pinchas ben Yair khang a, tui akesah ho, vadung akesah ho, hiche aja, aja um, hiche chu kut a kimang lou hi lei chu. Thil kiti hi, kut kiti hi, akum, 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 tonsot na man thei ding um a, khatvei, khatvei a ding bou, khat pa mi bou, dispo khatvei a ding bou. One time a dinga bou, thil miracle um loi um ahi chu. Tua Hanukkah ho hi, Sages teuvin Rabbi te in, akhang akhang a tonsot na man thei ding hinam ti hi, man theina dinga hi declaration ahin bol masang uva hi, amaho hi, She'elat Halom, tile, Ruach HaKodesh. Ruach HaKodesh a hi van gakal jiuva, heikhal gakal jiuva, vantil ho, Pathen ho, Pathen Shekhinah ho. Chunglama tzadikim um ho, ajat jat ho, agadoh jiuve chu. Hiche kut hi akhang khang a, atonsot na man thei dinga um hinam. Hiche kut nia thil ana lhung pa. Hiche kut nikho a spiritual war, lhagao leiset na, vah, avah abang banga. Hiche nikho a Pathen in akhut jet lam, ahon bang banga chu, kum seh jongle hiche phat na hi ahon kit ding hinam. Kum seh le, kum kit jongle, hitabang ma a chu, hiche phat na, vah, avah banga chu, vah kit ding hinam. Tia hi check abol. 100% a check uva, Ruach HaKodesh a. Hinge, hiche hi tonsot na kum seh le, hiche phat chet le hin, hitabang thil hi soh kit ji, ti chu soh kit thei ding ahi, ti chu ahin mu ti, ahin mu chet teng uva, 100% hi teng le chun bou chun declaration ahin bol uva, chu hi akum kum a man ding ahi, tia hi phondohna anei jiuve chu. Chuti ahile, Hanukkah kut jong, Maccabim te khang seh seh a chu miracle ana lhung hilou ahi chu. Chujeh a chu eihon jong Hanukkah ni get nikho, ni sagi sung sese a chu Pathen in miracle eina bolpeh u, phonjalna inei uva, ingaisang uva, ingaisang jal u le, igelkhoh jal uva chu, thaomei indet u. Chujal a chu Pathen in, ni get ni le kasanpeh ding nahiuve, ni get ni le nabor hina, nakitahlhahna kotonga pat a kakaidoh ding, miracle kabolpeh ding nahi. Personal miracle namu ding. Chujeh a chu, tua isei ho chu, nadei nangai jouse imu na ding uva, ban le Hanukkah ni get nikho teng le itaona jouse jouse hung kisanna dinga chu ipi ham angai chu iti ahile, effort neocha bou ngai chu. Tha neocha bou nagasen ding ahi chu. Lentah nagasen jong ngailou pi. Neocha khat nagasen a hijongle, amu dap be ding ahi chu. Full a namu ding ahi chu. Hiche chu small effort, 30 minutes beh beh, 24, nikhat sunga hi 24 hours um hi a. 24 hours lah a chu 30 minutes sung beh beh chu Pathen a dingin naphat pedoh inlang. Hanukkah a dingin naphat pedoh inlang. Taona mannan naphat pedoh inlang. Sam simna naphat pedoh inlang. 30 minutes seh seh. Pungkal dong hilou nalai chu. Nikhat sunga 24 hours lah a 30 minutes seh seh chu small effort. Neocha bou hi nalai chu. Hichu, hiche 30 minutes, 24 hours sunga dinga, 30 minutes sung chu effort neocha napeh ahile, nataona kisang jeng ding, bracha nachan jeng ding chu, hoiya proof um ham iti ahile, Deuteronomy, Devarim bung 28, chang 20 na a chu, Bechol mishloach yadcha asher ta'aseh. Nakhut a natoh khah tapou chu, neocha tha nagapeh tapou pou, Pathen a dinga tha nagapeh tapou pou, nakhut in atoh khah tapou pou chu Pathen in phatthei aboh ding ahi, ti chu. Hitobang ma a chu, Maccabee ten jong tha asen uva, phat anla uva, Pathen a dinga hung kipehdoh uva ahile, Pathen in aban ken bol tange atia. Atil a chu mi 17 seh seh hiuvin tin gal kon ding. Achaichaina a mi 3000 hung hiuve chu. Am Israel te chu. Mi 3000 gal bol thei, mi 3000, gal bol thei jong hilou nalai u. Torah sim mi ngen hi nalai u. Hicho chu hung kondoh u pasal 3000 chu. Pasal 3000 toh million and half. Million 1 sanga tamjo army toh hung kidou u chu 3000 toh million 1 chu ga atekah tang. Ahivanga 3000 ten ajo dap beh u. Ipi jeh ham iti ahile, hiche khanga chu Am Israel te chu Maccabee te chu ipi jeh a hung kipan u ham tile, Am Israel te vet uva ahile hiche hi ikipatdoh lou uva, ikipatdoh lou uva ahile, atamjo hi Greek kisuhgam diu ahitai. Torah hi ihaimil gam diu ahitai, ti chu ahin mu phat uva chu Pathen thutheng man ding deilou jal a pan ahin lah uva ahile, Pathen in aban ken tong tange. Abul nan pat pou pou chu ken kadei e. Hiche jeh a chu effort neocha pe tang, 30 minutes, 24 hour lah a 30 minutes chu Pathen a ding pedoh tang. Aban chu Pathen in nanga dinga apha jouse nahin peh ding ta chu. Pak semen. Hiche a chu ipi vetsah ham? Neocha nalah uva, neocha pan nalah leu ken tamtah kabol ding ahi ti pa chu hoiya kimu am? Pak semen a pat a chu. Thaotui bom neocha, amount neocha, athaotui jat chu nikhat vahkham jong hilou ahi chu. Nikhat lhungset vahkham jong hilou nalai ahi chu. Nikhat lhungset vahkham lou jong chu liter 1 seh seh hi maithei, liter 2 seh seh hi maithei chu. Hiche liter 2 chu ni get vah mong mong inte nati ham, miracle ajao lou ahile. Hiche neocha, liter neocha khat chu nikhat seh seh vah lhung ding pa chu neocha ahin det leu ni get sung, full hour a ni get sung hi hung vah ahi ta chu. Hichu hoiya hung kipan o, neocha a pat a kipan ahi chu. Neocha a pat a kipan. Eliyahu themgao in jong, Ovadia jinu akimupi a chu, acha ho vahlet theina ding, achate ho Torah lama education apeh theina dinga hi parnasa angaichat ahi chu. Nei le gou hap, sum angaichat ahi chu, kivahna ding ngaichat. Ahile Eliyahu in ipi asei am, ipi adoh am? Na in a thil khat beh umlou ham, thil khat beh nanei am ti chu. Khat nun jong kanei e ti chu. Olive thao bom kanei e ti chu. Olive thao bom nanei ahile hin choi in ti chu. Ahin choi ahile anat neocha, athao abang lah a, abom a mat meimei ho bou chu hi. Hiche jal a chu Eliyahu in phatthei aboh in tin, hiche thaotui bom chu, olive thaotui bom chu akang thei tapoi ti chu. Akithal chan a um um jing, dim dim jing, dim dim jing, kang thei talou ahi chu. Hiche chu hoiya hung kipan o, neocha jal a. Hijeh chun nangin jong hiche neocha jal, 24 hours lah a neocha 30 minutes seh seh chu naphat chu Pathen a dinga napeh ngei ngei le, vangbohna nachan ding ahi chu. Haosatna hihen lang, damtheina hihen lang, ima jouse, nalunggel uva um jouse chu thum tau. Aban le, leiset chunga hi thil jouse sagi in aum kol ahi chu, sagi. Chanukah jong, Sukkot jong ni sagi kimang, Pesach jong ni sagi, Sheva Brachot ni sagi, hapta a ni sagi um, sagi, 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 pao mo lou a, Shiva jong, Puldou jong, Puldou nikho jong ni sagi, ajat jat. Sagi hi, sagi hi dim ahi chu, sagi ngen, sagi ngen, sagi ngen. Ni get kiti hi um behseh lou, tam behseh lou, Brit Mila, Chanukah, Shemini Atzeret, adang um behseh lou, tam behseh lou, ni get kiti hi um behseh lou hintin. Ni get ahung hi teng le chun, seven chan chu under nature, nature hintin, nature noi hintin, get na pat na hi above nature hung hi hintin. Chijeh a chu, hiche a kona Devarim bung 28 chang 20 a pat na jildoh chu ipi ham tile, Torah sim phat joh mihemte in, Torah sim phat joh a kale lama i hung chu uvin tin, Torah sim phat joh i suhlhom uva, natoh phat joh hi i suhtam tah jeh uva chu, i melmateu, Esau chilhah te ho, Edom chilhah te ho hi hung phongjal jiu ahi chu. Ipi ham i bol diu chu. Natoh phat joh hi lhomna thei chana i lhomsah ding uvin tin, ajeh chu Pathen phattheibohna i chan tah uva ahile, adan thupeh ho i nit uva ahile, i thamkhahna tapou pou a phattheibohna kichang ding ahi chu. Na chomcha natoh jongle phattheibohna hi dingdol tah namu thotho ding ahi chu. Chijeh a chu, natoh phat joh tamsah a, Pathen thu jilna pa joh lhomsah chu, eiho a hilou, eiho kin hilou. Eiho kin chu, Yitzchak in Yaakov phattheibohna, Hakol kol Yaakov, Hayadayim Esav, khutna, kisenna, thasenna, natohna, ipina, chihna, leiset chihna, leiset thepna, leiset technology, leiset ajat jatna, leiset chunga ajat jat ho hi, Esav a hi chu, Esav te pedoh tang, namdang te a hintin, namdang te pedoh tang. Eiho kin chu, eiho duty chu, eiho i kin u chu ipi ham, Torah, kol kol Yaakov, na ogit chu, Torah simna, Torah jilna, Divrei Torah seina, Pathen thu seina in mang tang. Chi chu, eiho kin hi chu. Chi chu kit jongle, Yaakov toh Esav kinoptona a jong chu, a agreement honna a jong chu ipi asei hon am. Yaakov in Esav koma, nangin hiche lai leiset hi kilah in lang, ken olam haba kilah inge ti chu. Chua chu Esav jong nom ahi chu. Esav jong nom intin, chijeh a chu Yaakov ahung hausat thim a, Yaakov chate ho ahung hausat thim uva, ahung bol thei thim uva, leiset chunga hi ahung chih thim uva, ahung bol thei thim uva, ahung minthan thim uva ahile, Esav hi hung phudoh leilei, hung kichoudoh leilei ji chu ipi jeh o, hiche lai leiset chihna thepna hi kei a ding koi tang o, kei ding nei dalhah pi tang. Na kin, na Torah sim ning kibol tang. Donlou a leiset chihna joh nan nahung kikum ham ti chu. Israel jong ve leu chun technology hen lang, ipi lang hen lang, gal bolna hen lang, gal manchah hen lang, ipi lang pang hen lang, intelligence hen lang, ipi jongle, leiset chunga the top hi ve chu. Top ahi vang uva kon akichat no. Kichat lou pi uva. Hamas te nasan in jong kichat lou pi a, Hamas meimei in jong, Hezbollah meimei in jong kichat lou pi a, pangal kiti na kichat lou e chu. Itobang in leiset chunga chihna thepna nei jongle chun, nan kichat lou diu e chu. Iti teng le i kichat diu ham. I tahsa uva Pathen min abeh a, Torah a i hung kipe uva, i phat u atamjo, Torah a thu a i hung kipe uva, Pathen thu a hung kipe teng leu, i melmate uvin adacham lou, automatically a ei kichat diu hi jeng. Eiho sei ngailou, ka kiphun lele ngailou a, alunggel uva hi kichatna i nei jing diu ve chu. Hiche ho hi eiho a hilou. Leiset thepna chihna ho hi eiho a ding hilou dol hi ei chu. Chukit jongle, iti teng le hin, Esav te ho hung phodoh jiu ham tile, kosher lou thil in neh uva. I thil nehna chu kashrut um hinam, umlou ham, ka thil neh chu thengtho ham, thengtho lou ham ti. In vet chilchel lou a, i dudu i neh a, i mumu i mo neh jing a, kosher lou thu um talou a, i mo neh jing a ahile, chi chu koite a ha, koite hina ham, koite kin ham ti chu, Esav te kin hi chu. Esav te in, na kikum louna din hung kikum in na, na boundary na khel in, kei boundary sunga na hung lut tai, ati teng leu, hung lunghang jiu ve chu. Chukit le, achaina dingin, Chanukah a i neh u, Sufganiyot chu. Sufganiyot hi ipi jeh a kine mong mong ham ti chu. Sufganiyot hi ipi jeh a kisem ham, kimo sem sem ham, ahilou le atui jeh a kine ham, ipi jeh ham, ilop jeh uva kine ham, tile ahipoi ti chu. Ajeh um hi chu. Hanukkah laitah a kinikhel khel kit ahi chu. Ipi jeh ham itia le Hanukkah a Greek te chun, Greek te hin thil thum bol ding eina jah dau. Judaism a dinga a main chit thum ho chu Sabbath, Brit Milah, Rosh Chodesh. Hicheng chu ana jah dau. Thil dang dang ajah dau dimsetna chu hijongle, tua isei chu a main thum ho pa isei u hintin. Hiche a main thum ho ajah dau chu, bol dinga eijah da pau chu eihon, nangho thusei pen tah, nangho jah da pen tah, keihon khatvei neh in, mezonot kasei uvin, khatvei neh in kaneh uve. Ti vetsahna dinga chu Sufganiyot kine ahi chu. Sufganiyot a, a bread pa khun, a challah pa khun, Sabbath avetsah ahi chu. Sabbath ni a dinga poimo chu ipi ham? Challah poimo ahi chu. Neh ding umlou a le Sabbath ni an nangol di. Akhuti ahile Sabbath kipa man, Sabbath onek hi man umtalou ahi chu, an naneh lou ahile. Hijeh chun Sabbath ni a poimo chu challah ahi chu. Hiche a Sufganiyot a, a bread pa khu, Sabbath toh tekah ahi, challah toh tekah ahi chu, Sabbath tekah. Ahile, achunga asan pa khu. Asan pa khu, atui asan pa khu ipi ham tia ahile, Brit Milah thisan pa chu. Hiche chu avetsah. Ahile, a bread chunga, a Sufganiyot chunga, chini kang tia athe pau khu. Ipi jeh a kang athe u ham. Ipi jeh a asan lou, ipi jeh a green hilou, ipi jeh a kang hel hel athe u ham. Asan dup e, pink e, ajat jat kithi ho chun, Sufganiyot original pa vetsah lou ahi chu. Sufganiyot original pa chu akang theng ahi chu. Hiche akang pa chu ipi ham tile, Rosh Chodesh avetsah ahi chu. Lha jong khu vetang, full moon teng le kang ahi chu. Tabanga chu akang athe jiu ahi chu. Ahile hiche chu hintin, isei thei sun u Pathen in phatthei boh peh hen lang, tua Chag Sameach iti pau jong hi, Chanukah Sameach iti pau jong, Sameach spelling a kona jong, Greek ten ana jah da thum thil ho sese chu kikoudoh thei kit ahi chu, Shin Mem Chet hi a, Shin a kona chu Shabbat, Mem a kona chu Milah, Chet a kona chu Chodesh kikoudoh thei kit ahi chu, hijeh chun Chag Sameach, Chanukah Sameach kiha ti ding intin, hichu iha ti chan uva chu Greek ten eijah da pau chu, keihon jong ka against uve, kabol uve. Nang nei against vangin, ken kabol thotho e. Tuchung Shabbat jong chu, abona hung kituh ahi chu, Chanukah, Rosh Chodesh, aban le Shabbat. Ajah dau chit, mun khat a hung kisom kit ahi chu. Chukit jongle, Rosh Chodesh, Chanukah kiti hin, Kislev lha jong ahup, Tevet lha jong ahup ahi chu. Ani ni a hi agop khom ahi chu. Chodesh ni jong agop khom. Khat ten Rosh Chodesh man ding ijah dau. Ahivanga Chodesh ni jen jen agop khom kit. Aban le Shabbat jong lhung kit, Chanukah lai jong hi kit. Hichu hintin, hichea last chance chu Yom Kippur nia ibol man lou, chuva ibol man lou, Hoshana Rabbah nia ibol man lou, Sukkot laiya ibol man lou ho, chuva ibol man lou, ithum man lou ho jouse chu tu hi a last chance Zot Chanukah. Sunday nilhah, tu nilhah hi Zot Chanukah hung lhung ding hitan tin, hichea chu hiche hi, hiche chance pa hi i miss got lou hel diu. Hichea chu chance pa chu i miss got lou diu hintin, ahoi pena, thaomei det ding phat, ahoi pena isei bang uva chu, hiche sunga jong chu i det got diu, i kivon teng jongle, i thaomei i det teng jongle, Or Haganuz lom lom, mei kisel got lom lom, Pathen in nikhat nia mei asem pa, muna ding, donna ding lom lom nikho, thaomei na detna a chu, smart tah in kivon lang, Shabbat von kivon lang, jabolna neitah in, nang na kijabolna hilou, na mei, Pathen Shekhinah pa jabolna jal beh chun, kivon hoi in lang, kisem hoi in lang, smart tah in, kilom tah in, vet thei tah in, vetton thei tah in, bol un lang. Hichu hintin isei doh thei sun u, Pathen in phatthei boh peh hen lang, Am Israel jousen ahi ding dol tah a, taona in kiman thei uva, i ngaichat jousen kiman thei uva, i lungkot u hon, i man theina ding uvin Pathen in i lungkot u hon peh hen lang. Chukit jongle, galut a umna lai jouse jong Israel gam a hung kikhop khom thei uva, Chanukah, Zot Chanukah jal a hi Pathen in eipui khom theina ding uvin jong Pathen in i chonsetna ho eithoidam peh tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.